Pero atin talagang binago nang pera den aliwang tau. Awa. Ing regalu. Atin. Ayan. Wa. Tang mekatakman la mung lechon manok. Balamu. Balamu nu ila. Chichismis de naman, tutu, mangalat lang aliwang information, mali-mali, manganti yan tang manimbento la. So, shut up. Di ba? Shut up! Daya dyan, tahi ka sa akin. Subukan dang mainggit kaku. Ay, wow. Yes. Kalakas. Ali, ala naman kasing kainggitan kaku kasi e ku naman pagmayabangan. E ku naman pagmayabangan deng atyu keng paligid ku. E na ku man mayasu karela. Awa, e na ku man atin kasi itang dyang ala kang gagawin, ita kasing lawe da, ita kaporma-porma na, ita makanita. Atin makanita klase tau, pero bala, basta e ku mu daramdaman karela ita. Be, balu mu ing panahun, balamu karulang ya, minsan tsu kababa, madalas tsu kalalam. Hi, guys! My name is Jake. I'm Love. I'm Jane. This is Tricia. And we are the Albertos. Albertos, Albertos, Albertos. Alright. Nag-echo ya kanun e. Alright. Grabe. Ay, super cozy, super maulan. Grabe yan. Yung outfit tamu, pang kaya e. Pang kaya na, pang Canada. Yes, pang America. Papunta na ing uran e. Papunta na ing uran. Wa, pang America. Nukarin ne kaya? Nukarin ne, siguru papunta na ing kaya highway. Madla, lamig. Sige. Siguru, deng kekatamu. Balu mu na kang gaslo. Pag minsan mipagkaya tamu, mipag-confront tamu. Yeah. Okay? Yeah. Okay. Oo, kasi I'm from America. Oo. Oo. Aku kasi ing kaya ku, saktu ya keng weather, di ba? Itang so cold. So, introduce tala kanu deng outfit tamu, ne? Like itang Zara, Balenciaga. Sige, aku pa muna, ne? Hi, guys. This is Ukay. Yung loob niya is yung H&M. Tapos ito, Good Guys. Ay, wow. And then, Shein. O, ika, friend. Nanu ita keka, babe? Ini, guys. Hi, I'm Tricia Alberto. Ay, nanu, be? Ini, guys, masakit yang bigkasan. Pepasali ke mu kasi kayu. Yang atsu Manila. Kasi ne. Berdelim? Ah, kaya, Fushika? Ali ya. Stradivarius. Stradivarius. Yes. Mangilabot ku. Yes. Tapos, Adadas. Adadas. Adidas, eh. Ay, Adidas. Adidas. Sorry, sorry. Ito mu, panlalam ala. Charis. Uy, comment down below kung nakita niyo siya. Kung may sumilip. Oy, kate. Wala yang ano, wala. May banta ka niyan, eh. Ing top ku, batya kang Mickey Mouse. Yes. Mickey Mouse, eh, di ba? Ano ba, ika yan? Tapos, uling adwa ku masusulud. From Mickey Mouse, that's from Nike. Yes. Yes. Bago yan, be. Bago yan. Hindi. Bakit ba nga namin, ano? Akit, akit, madalumdum na, lalu pang dalumdum kayu. Lugo na. O, sige. Ay, ka na. Go, ika. Okay. So, FR2. Ay, ali, Bristol. Yes. Balu kasi bie. Duh. Ayan, be, sarili mu naman mu ating makanya na brand. Undefeated. Oh, minuna yung pants bayu keng tau. Vape cup. Tapos, H&M. Ang galgal, ano. Okay. Tapos, bench brief. Ew. Lotion. Lotion ba yun? Off lotion naman, abe. O, shampoo muna. Shampoo muna. Shampoo. Pantene. Kalago. Tapos, conditioner cream, green. Kalago. O, sabi mu na yan, toothbrush mu, pwede toothpaste. Ay, siya, na pang Colgate. O, dua-dua, eh. Yan naman. Okay. Makanyan-kanyan, eh. Nya nga, mangilu yang mangilu. Wape. Kaya rin na ning Colgate. Mag-Sensodyne. Be, balu mu sarili mu naman kanya. Promise. My self is clean. My self is clean. Yes! Clean ya kanu. Clean ya kanu. Sara, o. Balu mu, atin kung message keka. Nani? Bla, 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 bla. Sige na. Kasi, Sait ku pa, pare. Pag mo kanyan ditang aliwa, pag dimdam da, ay, Stradivarius. Sa siya bata. Yeah, Stradivarius. Undefeated, ano. Coronavirus. Tapos sabihan da kani, coronavirus, sabi. Pwede na mo, bla, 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 bla. Oo, sabihan da kani, hi, kaya arte da naman din, eh, mga yan yung brand da. Ne, at ating makantang klaseng tau, ne, kapag mekaramdam la mung masanting a brand, makanyan. O kaya itang malan mu, masanting ya, tapos karela liya. Sabihan da na, eh, Kakambing ya. Wala, wala kitang kabayo. Oo, ah. Aray ko. Tambing lang, tambing lang. Ati kasi nga abing insecurity te. Oo. But ating makanita, like, teda na mu lawen ita na, uling apin sabi-sabi, tau. Kaya itang karelang outfit, e ne, e mu masyadong branded, tau makanta. Oo. Tapos, tambing da neng pisabian kani, talamak yan keng high school, ne? Karetang friends mu, oo, pati kayu nga ilala makanta. E mu aiwasan keng makanyan, lalo keng pamag-aral. Pero aku nyang high school, e yating lalo na deng kai ne, deng mala na susulud ku la, pati sapatos. Tas magtaka la reng kai ku, keng metung a university ne. Tapos, mangutang la, "Wow, Louis Vuitton ya ba yan? Itang salamin mu, Gucci ya ba?" Tas andaman da la, tas jacket din na branded, Adidas, makanta. Tas andaman da la, e ku, paparam ku la mu, makanta. Pero ali la itang mag-drag kanaku na, "Ot pakasanting mu naman susulud." Ala naman itang mikakasaba keka, ay. Nukarin e bat kaya ini, siguru makanti ini. Itang gagawa na lang sari-sarili dang kwento. Oo, ala naman karin. Ala. Awa. Siyempre. More on buri da la mu ding talagang i-try detang kunanu la reta susulud ku. Ang cute la kanta na. Oo. Tas lagi ku sabian kanta, "Kang atin ku la reni, ala na ku mang panyali aku." At least mu, di ba, makanita, healthy environment na ni. Oo. Oo. Kaya kate. Keng experience ku, kay, ala, kareng aliwang tau, ala ku pang dimdam, more on kareng malapit keka. Deng makanitang klaseng tau. Like, alimbawa, syempre, dati, ala na kang panyaling makanyan, or itang piblas mu, balamu, bukburuk-buk kang makanti yan. Tas biglang meniblas kang masalese, "Hey, nanu ya munta ita? Balamu, lagu-lagu ya," kanyan, ayan, di ba? Siguru itang makanitang pamag-ugali, mga, yang pang sinaunang panaun pa ita. E ku balu ngeni nung atin pang makanti yan, ne? Kasi ngeni, ala na, ali ta na mu din kasi makasalamuha karetang taung makanita. Nilaut ta na mu din, sarili na mu, makanti yan. So far, kareng friends ku, ala naman, alang makanita. Ala na. Very, very good naman. Kaku naman kai, tang balamu, mamanga la tang kakasantingan la. Bawa ne, kareng malan ku. Gang e ku naman sabian na makanyan dini malan pagkanyan-kanyan ke. Tang akit de, kaya ini, mura kami ini, ah. Balamu itang metung tang staff. Basta nukarin me asalian, ana. Ay, kaya ke pasalian Japan, ah. Kalambat ku naman tum karin makanyan, ala kung akit Pilipinas. Ala ka talagang akit, tang makantang balamu, akit da reng gamit mu, reng malan mu. Pero ali tang, baka kaya. Ah, so walang mainggit keka, ala ka pang a-encounter? Ala kayang mainggit. Kasi, ya, subukan dang mainggit kaku. Ay, wow. Yes. Kalakas. Ali, ala naman kasing kainggitan kaku kasi e ku naman pagmayabangan. E ku naman pagmayabangan deng atyu keng paligid ku, e na ku mamayasu karela. E na ku man atin kasi itang dyang ala kang gagawin, ita kasing lawe da, ay, porma-porma na itang makanita. Atin makanita klaseng tau, pero bala, basta e ku mu daramdaman karela ita. At least yung friends mu, ali la. Ali la, ali la. Very good la. Tsaka e na ku man mayasu kareng kadungut ku. Biasa. Simple Pes versus Simple Post. Ay, nanita, be. Kami dumbbell aku, naintindihan yun. Makapangalgal ka? Totoo ba? Nakarin. Simple Pes versus Simple. Bala kayu pag may utang ya kanyan. English ya ba yung kuya mo? Spanish aku na kanita. Ne? Oo, ita nga banggit na pin atin ne kung ninu pa retang malapit kekatamu, ila pa retang mag-drag down kekatamu na, "Oh, ay, liwin mi ini, ha." Dali-dali la kanta munta keng. Kapag dumalan ka mu, lalu na keng metung a barangay, e, ne, makanti, iskinita ya mu, e, ne. Dati na. Wa, split ya makanti ning distansya na ning bale pa bale, e, ne. Tapos dumalan ka makanti, nilawen da ka lalam anggang babo. Tapos ini pa, kapag ding babai, lamuy kayu. "Ay, maka-lipstick ita, uy, naya kaya?" Depende kasi keng kaya ne, keng lugar. Tang kaya na ning lugar, tang balamu, ting house karin e. Tang ing lugar makanta ya. Kasi balamu reng loban. Wow. Tapos ika, masanting ka. Tapos ini pa itang talamak din itang, kunwari ne, pegawa ya mung bale ini, pegawa ya mu ing kusina na nini. Tapos ing metung, "Mary Ann, pakikuha nga yung ano ko, pagawa tayo ini." Itang makanita. Ne, showdown la karin, ne? Showdown? Showdown na, te. Dati kasi ing showdown tamu, spaghetti pababa mu, e, di ba? Terak-terak tamu mu kanta. Deng pengaring babai, te, showdown la kapag kay, ay, sinali yang sofa i kay. Sali ya naman. E, baling baldugan ya. Makanta ita, makanta ita. Basta atin la mung kay, malambut a sofa, kalupa na nitang kapitbale. Buti namu ngeni ala nang makantian ne. Kasi ala ta nang, ikaya ka ta nang. Oo. Siguro comment down below kareng viewers tamu, ninu retang kapitbale yu. Sitan tala. Oo. Raid tala. Itang makanitang klaseng, aku balu nukarin la manibatan e. Antimo retang dati, atin kasing makanti ini yan e. Diyang e me buring kasoran, uling minangat yang bagya, balamu ninu na rin iya. E mu la rin asisi detang makanta. Kumbaga, excuse me po. Kumbaga retang, okay na sana e, kasu migbayu ya talaga e. Tang balamu, be, balu mu ing panahun, balamu, kaya, nanu ing aus karin? Whales. Ne, itang parulang ya, minsan tsu kababo, minsan madalas tsu kalalam. Uy, alini mu. Ay, kabe. Oo. Aku, one thing siya, like, sa Tagalog ya talaga. Oo. Ne? Itang makanitang klaseng tau na diyang buri mu lang i-cheer up, diyang buri mu lang suportan, uy, uy. Kasu ila rin mismo na, "Who are you?" Oo. Alam mo ba na hindi na ako kumakain ng ganyan kasi, Migmata pobre la. Wow! Oo, itang megbayu la ne, ating makanita. Kasi, e no man siguru din masora keka, nung e ka megbayu. Ating makanita, atin naman taung masora la keka, kasi atin lang inggit keng katawan mu. Di ba? Kaya kahit e. Owa. Itang e da buring masensu itang tau nga ita, makanti yan. Tutu ita. Perfect. E, itang term, e da buring masensu itang dating ka-level de mu. Owa. Buri da makanta yan. Kasi feel da mapang-iiwanan la. Itang a-experience na nitang tau nga ita, e da pa a-experience. Owa. So, balamu itang dapat aku din. Kaya, balamu, ba't ila, ba't ikami ali, e na tang balamu makanta. Owa, tas kaya makanta la mainggit deng aliwang tau. Tas ating point na kay siran de itang tau nga ita. Ay. Tutu. Manimbentu lang makanti yan, siran de, hilaan de pababa para mibalik la keng makanitang bie. Basta gawan da ngan na diyang pang, nanu, basta masira ya ulit ing bie da. Kutnan da ka. Ninu la retang tau nga reta? Ay, naman. Sitsit, sitsit mu kaku. Sitsit mu. Sitsit ku la keka. Uy, uy, bawal, bawal, bawal. Bawal, bawal magwa. Bawal magwa. Ay. Sitsit me kanya karela. Sitsit me karela. Ali, ali. Ali, abe. Oo, buri ke ita, itang madalas. E, ne miras kaku na. Ay, ali, ali. Kasi, ang gaya kasi. Sitsit ka. Ang gaya ka. O, sitsit yu naman. O kaya na magbakanti nita. Oo. Madalas ne, kung ninu pa retang malapit kekatamu, ne, ila pa pa retang makanta, ne. Sinabi ke. Sinabi ke. Ne? Pero, itang, e tamu din dapat kasi kakalingwan na bat tamu kening malati. Tsaka makananu tamu migsimulang mengarap. Ali, itang atsu na ka karin, akalingwan mu ne, kung nu karin, nanu itang dahilan, bakit ka Bakit miyapuntalan ing karoroonan mu ngeni? O, dapat stay your feet on the ground. Eh, grabe, Tita. Eh. Stay your ground on the feet. On the feet. Ah, so yun, ita pala. O kaya kaina kami stay put. Only judge can guide me. Only the mighty remain. Only the mighty remain. Ayaw. Ayaw. Pemaliktad ya kasi e. Kapamaliktad mu. San mu siya dalahin? Okay. Oo, pero atin talagang binago ng pera, den aliwang tau. Yung regalo pa rin. Ayan. Oo. Tang mekatakman la mung lechon manok. Balamu. Balamu nung ilo. Penako ne Pacific nang bale. Oo. Oo. Tang imbaw na itang lechon manok, pekabus-nibus ne ditang pasbul da para mu abaw deng kabilang kapit bale da, ne. Oo. Tapos itang maralas kasi ketang makantang sitwasyun na gawan da pin itang magpahila pababa. Te, yu na panayan itang time yu. Tapos abang panayan ye, palakpakan yu la retang kai, retang taung suportahan yu na la mu. Kasi datang ing aldo, ika rin ing atyu ketang sitwasyun de e. O buri mu makanta rin ing karelang response. Na makanita na, matanda ka makantini. Gusto ya ba? Imbis na manyira kang tau or manghila ka pababa, karing kabisi, dapat maging inspirasyon la keka, gawan mu, magsumikap ka, mag-obra ka makantini, alitang mag-focus ka. Ninanu la? Tabalon nila. Kanyang kayu. Mingilabut ku karin e. Pero perfect ya kasi. Oo. Habang ila mamayagpag la, ika magpakabisi ka rin. Oo, sarili mu, i-build ming empire mu. Amu mo pakialaman deng aliwang bie, pakialaman mu ing bie mu, hanapin e. Ay, kagaling mu karin. Ay, so, dikdik na e. Balamu atin yang patamaan, charis. Yes. Dating makanta ne, nang klaseng tau retang makantang pakialaman do reng aliwang tau, te do pakialaman deng sarili dang pamibie-bie. O, kuya, e mu la tutumbukan. Tau ke kayu? Ang giligit siya kanu e. Oo. O, ba't e na la man ya advice ketang tau nga ita, lalo na nung ka-close de, kakilala de. Manyad lang advice kung makananu, kung makananu ya meging disiplinadu, bakit akamit ne itang pagka-successful na ngeni. Wow. Tapos ita itang gamitan na para, or drive na para agawa itang buri na ding gawan. Ay, ini, atin ku, balamu rin kasi kayan, depende rin keng surrounding mu e. Halimbawa, metung lang mibabarkada den. Ing goal da rin, magpakayaman la rin. Ila makayangat na la, makayangat no ngan den, ika ali ka pa. Siyempre, uling karela ka dudurut, kareng mibabarkada nga reta. Mikakakaya ka, mikakaisip ka na, mikaka-idea ka kung nanung ba't makantini la reni. Itang depende nga keng surrounding. Halimbawa, atin naman metung a part, metung mibabarkada. Talamak keng inuman, bisyu, dudurut ya karin ing mundu na. Kaya rin depende rin siguru keng surrounding na ning metung a tau. At depende, lalu na depende keng sarili na. Sarili na. Oo. Tang siyempre, halimbawa, ini masalese ya, kaybat reng abe na nini masalese. Oo. Imbis na magpakasalese ya. Perfect. Tutuki ya karetang abe nang makapalibut kaya. Meaning, keni masalese, payaman la reng abe na, iya, normal ya pa, dudurut ing yaman da reni, sasabi ya ketang yaman. Mumusbung ing tau. Aku atin kung kutang. Ikayu ba, anyang alang-ala ta pa ne, alang-ala kayu pa. Tapos, ing barkada yu or atin kayung kakilala na minangat. Tas ikayu itang atyu ketang lalam. Atin kayu bang a-feel na, "Dapat aku din." Tang siran ye, pangayan ye. Aku menggit ku. Charot. Ginot ka. Linto ya kanu gigil e. Linto ya tutukul e. Gigil mu ku ne, be. Oo. Den ang pera. Oo, very true. Tang, kumbaga, mainggit ka. Tang, "Uy, dapat ikami rin." Ating makanita, pero keng part ku, ali ku itang penggiligitan ke. We. Siguro, menggigil ku kaya, ali ta menggigil na inis talaga ke pekisabyan. Kumbaga, itang iniwasan ke uling megbayu ya nga. Na, kasi mewala ne ketang linya mi na, o, makantini kami, anyang kabataan kami, tapos anyang dintang nitang fame na, itang kayang wealth, success na, megaliwa ne, meging neng hambog. Kaya karin ku miniwas. Kasi diyang, tang alang-ala na ku pin, tapos iya, atin-atin ya. Pero itang moral ku, itang prinsipyu ku, iti itang me-maintain ku. Kaya makanita ke binack off ing sarili ku ketang makantang klaseng tau. Kasi balu ku, mimisip kasi long term. Nini, nung makanita ku, e ke buring pakiapusan nini. Kumbaga, gewa ke ding model ni na kapag akwa ke itang success ku, iti itang someone or tang taung ali ku pakiapusan kapag meging successful ku. Mas masanting itang nilisya. Wa. O, so ita. Ne. Yaku, keng experience, ala pa naman, uling alang mekwalta. Joke. Joke mu. Uy, kakwalta yu ngan kaya. Oo, keng pagmamahal. Yes. Ita. O, ala, kasi pare-pareho mu din. May kanya-kanya na, din ang sara-sariling obra. Kumbaga, sa pare-pareho pa din ing bie, makanyan, ala naman din megbayu. Tsaka retang friends ku dati keni, ali na kami din talaga itang miyabe, malambat, no? Pero para kanaku, nung atin kang friend, makanitang minangat, makanti yan, tas biglang megbayu ya, makanyan. Siguro, i-advise ke, sabi ku, "Be, wag ganon." Ay pala, ano ya, e ya bab mu mag-advise talaga. Yes. Wag ganon. Wag ganon. Iba na lang. Iba na lang. Oo. Tanong mu. Ay, ay, ali. Tula na. Go na. Ini, yari na ka. Yes, I'm done. Ya, kasi reng deng barkada ku, halos pinsan ku lang, pinsan tamu. Deng barkada kung mamyarung basketball. Guagua. Halos anggang aku, ala ku pa nga experience ketang makantang kai. Kumbaga, kasi kami, balamu, masakit ing bie tamu keng San Anton, di ba, Guagua. Siyempre, antimo ngeni na akakit da, deng karin medyo kinatas kung bagya. Pero, at least, appreciate ku karela na sasabian da na e ku megbayu, kung makananu da kung akilala, kung makananu ke miyabe-yabe dati, makanta ku pa mu rin. At the same time, kasi pag atsu karin, tang natural ku, kung ninu yaku itang talagang, ninu yaku, ita ing pakit ku, e na ku man makipagplastikan na kaya. Ita ing amanu kung karela. Tsaka didinan ku la rin advice ketang kung nanung dapat kayang dala. Lagi la kasing miminum. Gamitan taya pin itang influence tamu, itang milyari keng bie tamu. Something motivating ya, ne? Na kunwari meging successful tamu, makanyan, minangat ing metung a tau. Instead na maghambug ka, bigla-bigla meng e pekisabian, makiabe ka, abayan me, tapos ipakit mu na e ka megbayu. At baywan mi itang thinking na na ali ka magiging itang sikat ini keng Philippines, e, o kareng Filipino, itang crab mentality, e, ne? Iti itang paisip mu karela na pwede kang maging successful na ali mu la rin kakalingwan, ne? At pwede mu la rin aturuanan nung makananu me maintain din itang character mu, retang moral mu, ne? Ikayu ba, atin na bang sinabi kekayung anyang minangat kayu, tang kayabang na naman nini, ne mamansin, balamu ninu iya? Wa, ating makanita. Keng lawe da kasi makanita kay, e. Ating makanti yan, e. Keng lawe da na, meyabang ini, iya ne mamansin. E da balu, syempre. Wa, e da balu, syempre na, busy ka na, busy na ka di ka sarili mung bie. Dakal na ka gagawan. Wa, marakal na ka fo-focus ngeni. Kesa itang makipagtsismisan ka mu keng walwal makanti yan. Ali la megbayu. Kumbaga, mas meg-focus la keng sarili da. Atin la mu di kasi kanya-kanyang bie, busy la. Busy person. Well, it doesn't mean na successful ne keng bie ning metung a tau is ali na nakapakiabayan. It means meg-aliwa ne mu din itang kay, pananaw na keng bie, ampo reng priorities na. Yun, priorities. Kasi minsan, kasi madalas kapag balu dang, ay, Lavinia, mayaman ne ini, successful ya, atin yang business, makanta. E da ne paksabyan kasi balamu itang madadangat la, ma-intimidate la. Pero e da balu, once na in-approach de i Lavinia, ay, iya pa rin pala itang kaklase ku kanta, iya pa rin pala itang kakyalung ku kanta niyang manuling-nuling ya. Manuling-nuling. Uy, me puti di ka na akong kaluan, eh. Siyempre, niyang kaya, chu ya pag katamu, di ba? Buri kita, manuling-nuling. Ikatangan, baluga tangan kanta, eh. Uy, teka, kinain, ikatan naman. Yeah, well, ku, kasi I'm from America. Uy. Pwede kita sa Kaya pala makakaya. Kaya pala balbuni niya. Yeah, kasi shwet na siya. Ay, shwet na malaki. Shwet na malaki. Oo. Blah, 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 blah. Oo. Very good ne. In fairness, karetang kekatamung kain. Wow. Insights. Karetang pesticides. Dita. Wow. Very kaya tamu. Meaningful. Ngeni naman, since kekatamung second episode, yeah, yeah, yeah. Mamandar ne kekatamu mahiwagang fishball. Grabe. O, ni Ma'am Namunot, last, first episode aku. First episode ika, so i ating. Yes. Okay. Kakarap ku. Oo, kasi ala talaga. Okay. Gogo, me! Candidate number 2. Gogo tayo ne, guys. Ninu kaya manyambut keng kai? Raffle. Kindly read your question now, please. Kaba na, guli mu. Kaba na. Aru? Go, te. Masakit ku atyan. Nung mika-powers ka mu, nanya ita para ala ko mu la reng taung ating crab mentality? Gravity naman. Can you repeat the question, please? Nung mika-powers ka, nanya ita para ala ko mu la reng taung ating crab mentality? Ika, buri ku naman keng question. Sige, aku siguru ini. Una na aku na, Miss Madam. Siya ba? Hi, guys. So, Kakarap ku, guys. Perfect ne. Buri ku ita. Grading system ne. Grading system. Atin yang, oh, malbe, sir. Hello, sir. Hello. Makakuha-kuha tang 75. Pasanga. So, nung ating powers ne, para ala ko la retang taung ating crab mentality. Ayun kapangyarihan. Siguru yaku itang ating, yaku i kay COVID-19. Ne? Maili na ku man, be. Makatula ita. Ay, makatula ya. Paisip ku. COVID-19, siyempre, isipan mi kasing question, ing sagut mi. Wa, pwede, mimisip kami kasi, eh. Iba't makiabe ka pa keng isipan mi. Atishing! Sige. Mahilig ka pang audience, ikata na pala ang dua. Oo, makanya kayu gal. Hi, guys. So, ita. Ing, walang paling intro ne. Hi, guys. Wa, perfect siya ini, itang kapag atin ku mang powers na niyang pandemic, eh, talam yang makantin, mika-COVID ya. Tapos ing gawan da kata, ma-quarantine ya. Makanta la naman datang ating crab mentality. E la milual, o, di ba? Mikulung la. Makulung la, o, di ba? Kapag ala lo retang tau ating crab mentality, masalesing mundu. Makapag, "Maili kayu, babe! Maili kayu!" Di ba? E, mas ating powers ta. Kapag para mawala la retang ating crab mentality. Baka na yun pa. Ma-quarantine la. Basta ita nga ing kaya, iya, di ba? Alam mo. Di ko ang powers ka na lang. Wa, i-wish ke. Ita. Kasi medyo kaya la, eh, toxic la king kekatamung bisa tau murugung mag-thrive king life, tapos i-drag tada pababa. Kaya denan ku na lamung kaya para ma-quarantine la. 14 days la kanitang imilual. O sige na, kaya na, ano, extend ke pa para makaisip kayu. Okay na ito, okay na. Ano na, superpowers yun, Darna. Otsan tayo pula, yes. Darna, para ka na niya, o, tuloy-tuloy. Darna yan para sexy outfit na. O, lalo da kang matan. Kasexy na nini. Lalo yung superpowers yun. Aku siguro yung superpowers ko, itang lako ke itang kay, no? Dena keng amnesia. Ay, wow. Ay, wow. Itang, ante mo yung buntuk lang, eh. Wala lang kwenta rin kaya kayu. Ay, nani kaya. Ay, grabe naman. Kaya yang ay, ala ya pa mang explanation. Bida-bida ya talaga ini. Wapin nga. Ang weird. Ang weird. O, go. O, go. Ito. Ako mapigilan. Di ba? Ulitan ke, ne. Sanu ya? Initang buntuk na, tas kanyang ke. Milako ka inggit, tau kanta. Yeah. O kaya, balamu hypnotize na. Wow. Balamu, tito. Sige. Para happy-happy mu, ala yang, kasi pota tumua ya ding agad e. Makakatua pin ta. E na ne isipan ing sarili na, e, pane na lang isipan ing keng aliwang tau kung makananu ya meyaman ta, habang iya manutang ya pa rin ampong kai. E na isipan kung makananu la mangat ilang pamilya, no? E ya mag-strategize kung makananu ya meging successful tang metung. Di ba? Kaya ida naman yang amnesia. Wa, da na keng amnesia. Palitan keng knowledge. Ay, grabe, grabe naman. Ku ing bitis ku. Pengi aku niyan. Ing bitis ku na ing algaw. Oo. Kaya aku siguro kai, ing superpowers ku, tang biasa kung manai. Ba't manai? Bakit? With explanation. Sige, sige, sige. Very Pakaisip ke pa mu ini, ne? Manai. Interesting. Detang taung, detang machismis manganti yan. Ini pa mu na-explain, gets ku na. Tapa mu. Grabe aku. Kagaling, aliwa talaga mismu ring babai. Guntingan ne, ay, kaya ne, tayan ne balungus. Ay, tayan ke balungus, detang machismosa, keng dalan-dalan manganti yan. Ay, yan na. Buri ito, eh. Oy. Talaga keng pisabian, manai, kabira pala yapin to. Ay, yan kasi kay. Kaybat, ampo ing gamat na. Bakit? Ne, asbuk ampo ing gamat na. Ing asbuk na para alino nanu panyiran keng tau. Chichismis de naman tutu, mangalat lang aliwang information, mali-mali, manganti yan tang manimbento la. So, shut up. Di ba? Shut up. Very true. Daya dyan, tahi ka sa akin. Tapos, ita keng gamat na, pidikit-dikit ku la. Bakit? Di, Bakit? Bang alino tang mag-type-type keng social media. Ugali. Oh, pang giligit siya, eh. Di ba? Para alino tang makapag-type-type tang keng GC do, chat-chat na manganti yan. So, ala lang type, di ba? Eh, hindi na. Baka na itang bitis na. Ay, bitis na lang. Ali, ali, pare. Ali na, pwede. Karakal mitakutan karin, for sure, milako ya talaga ing crab mentality keng Pilipinas talaga, po keng buong mundo. Oo, di ba? Bang totaling milako na ing kaku siguro, balamu teleport. Teleport, wow. Sige. Hi guys, thank you for watching. Kasi ba? Bye! Sige. Sige na, pwede tayong chance, 2 minutes. Sige. Rengan chismoso, chismoso. Dala ko Mars. O, i-teleport ko karin. Ay, ila pa lang lako mu. Chismis ko ken. Dala ko mu, nung ila, tuung ila tinu karin. Potang tininu la, balik ku na la kanita. Wow. Teleport ko Mars, lang ku mu, nung ila mamurit karin. Iputa, iila nang mipanyira. Dati lang kampi lang mipanyira. Bala no kanto, ila-ila na mu kanto e. Basta miyabe-yabe la rin mipanyira. Ito, makanta ya ka basic, i-teleport ko Mars. Kagaling na nita. Oo. Menga-kailan ay, menga-eliminate lang. Menga-torture lang pong eliminate. Wa, pinalang mika din lang sakit. Kaya naman nung kaya kayu. Penaino ka ini. Tineleport na. Sasabian ku mina kekayu, bawas-bawasan yu ing chismoso. Nung e naman tutu. Ay, yu balu, tutu la ring superpowers. Kaya guys, keep on going. Keep on going. Teleport na kayu. Ay, pakiapos. Medyo keri la pa mung mangyari detang kaya, ne? Superpowers tamu na. Bota, agising mu, atsu na. Agising mu, makakatay na, malungkot. Kagising mu, ma-quarantine ka. Kagising mu, ala na kang balu. Atin ku. Tama na eh. So, kagaling da rin superpowers. Walang pakanta yung sarili tau. Sige, sige, sige. Malakas yun eh. Kagaling na eh. Steven? Steven Curry Curry. Kasi, in-stab na yan eh. Oo, megsimula ya mu ketang simpleng o masanting malan. Tapos itang expensive a malan. Dapat lawen taya mu na kung nanu ya as is ta. Oo. Masanting ka malan, masanting ka malan. Simple ka malan, batya ukay, masanting ya. Oo. That's it, di ba? Alitang i-interpret mu la rin tau kung nanu itang lifestyle da at kung nanung susulud da. It doesn't mean na masanting la susulud, maporma la, meg-makeup la, makaayus la, mumunta la keng mantining lugar is matapobre na la, mayabang na la. Ampong, e no okay, di ba? Ing ugali da. Awa. Itang kanak. Ini naman eh. Metin ya mu superpowers, munta keng Mars. Bagya mu la kapad ding kay mi ne, ring kapangyarian mi ne. Bagya mu la kapad. Buri kung palwal, aku apal. O, ika na ing keka. Oo, Mars, Pinasa mi ka, sasagot eh. O, ita, ing kanaku ing payu ku mu din na magkaisa tamu. Yes. We are the world. Magkaisa. Naya si kantita. Stu, no? Mag-explain ku. Anang karita kay, pasensya talaga pu pang attention, ne. Pa-check up da ka? Iyatan din akung amnesia ini. Ay, teleport na lang ako. Agulian tayang kuya. Yan na din akung COVID. Ikaw, pati, pati, pati. Wag, wag kayo, wag kayo. Siya lang. O, go na, te. Ay, tang magkaisa. Pag magkaisa, ampong itang metung a, itang taung mamangat keng bie, kailangan maging inspirasyon ya kekatamu. Ali taya da-down, kailangan pakiabayan taya pa para i-adapt tamu kung makananu itang bieng, makananu na atanaw itang pangarap, itang achievement na nga ita. Very good. At magmahalan lang tayo, guys. Wag tayo maghilaan pababa. Yay! Burger ka sa. Very true sa akin. Ikaw? Yaku siguro, mag-teleport na aku. Sige na. Sige na, be. Alaman mo, alam mo, ala, ali ka koyang, ali ka koyang, eh. Ah, sige, sige. Sige, sige. Sige, sige na. Aku siguro, ing payu ku mu, aliwa na kasing panaun ngeni, eh. Kaya kailangan ta magpursige keng pamibie-bie tamu. At e ta la pakialaman deng aliwang tau. Pakialaman taya ing sarili tamu, pamilya tamu, anggang ketang, e kami gaganaka, mikwalta ka mu rin. Basta atyu keng prosesu yan. Wa. Makanta ya ita. Pane ka mag-pray. God bless. Thank you. Bye. Yes. Yes. In fairness, I love it so much. Kekatamung episode 2. 2026 na. Ala nang sigurung malagad na la ring makanta. Awa, ala na lang. Muna yung tabalu, siyempre, kareng aliwang lugar na. Mag-teleport ku pa, munta ku ketang kabila. Bako nga balu. Ka-powers mo. Sana ibang powers naman, like 45. Karakal tamu a-share at saka atutunan din keni topic ta ngeni, ne? Talaga. True. So, ayan. Thank you keng pamanalbe kekayu at mikit-ikit tamu ulit keng Ikatang ilbendo. Nanu kasi sabi ku? Thank you keng pamanalbe kekayu. Ikang Melbel. I love it. I love it. Kasi nga, Elben talaga eh. Elben talaga. Go, take two, take two. Sabi, akala ko, thank you. Hindi talaga. Oh, sige. Hindi talaga. Yeah, try mo na, sige, take two ya, guys, okay? O, go. Ito lang na. Ayan, one, two, three. Go na. Ay, may lagi pa. Dire-diretso ya, te. Diretso ya. Ito na, thank you. Yes. Okay. Salamat keng pamanalbe kekami. At mikit-ikit tamu ulit keng next episode. Mag-subscribe kayu and follow. And follow, don't forget to subscribe and support our channels. And this is The Albertos! Alright, bye! Perfect yan, te. Hello. Sabi ko, subscribe. Magulo na naman yung episode na yun eh.